Malawi Today. Pamene mkangano wa zaoneni ukupitirirabe ku chipani cha UDF, zambiri zikukambidwa. Ndeno apa tsopano nkhani ija yafika kwa Akapoloma. Timve kuti zikuti bwanji. Salamu alaikum achimwene Rajabu. Ife tikakuona ninu kuselema kuno tumakuona ngati munthu olemekezeka kwambiri kuposa Atupele Muluzi. Why I'm saying this? Because there are some reasons imene ndifuna kulankhula. Being sogoleri watu anatiyendesa pano kuzungulira magali moto ife pa upasuka mwana ameja tikuchemerera olo chotithandiza inu ndine. Nde inu mukamachemerera uje ni uzi president akaba uje na Atupele Muluzi. We are not supporting that guy. That guy is selfishness. That guy, we don't like that guy. That guy ameja abwere poera ife azatipepesa anthu akuselema. Abwere poera azatipepesa ife anthu ako Akapoloma. Mwana uje ndi ozikonda mwetu fati kuze nizoona. Ifeyo inaenda Abdul kwa ndosa ndubisireni. Umboni Tupaki. Amwene. Waonyo yakuye Amwene wajo ngawe cheta mwana kulikonda wamwana chingajaula ku Congress wa apite kulilongo mundu ya Congress wa kuchomela mundu ya kulilongo ai mwakuti mwakuti wawe tuchemele mundu ali kuja ku Congress ino Rajabu ino ndi mundu olemekezeka metu mapasa nule wa kuchemele mwana chali kuja ku Congress ali wa Congress nji chipani wa Congress manyika chabe chabe kuchomela amuna wacho kwa chidule tukuselema kuno yule mwana chejuwa ngachemerera wala kuchikangawa kutenda chishi weje mwana chejuwa amuna atakutuli weje angetizu votera mwana jwa kulikonda wakanika hivi ni kupitiza school primary school yako nyuma wachemereje jikape na mbogo mwangali weje jula ngatukusaka jula jula ni ngumba bula ngumba mwana jwa nyakala iya inkhani yabwino chachikulu nchonena kuti Atupele Muluzi ndi woumira ndi waumbombo safuna ndalama za UDF zigwire ntchito yake. Nchifukwa yamangodikirira kuti ndikaluza amati ndazisiya. Chifukwa chonena kuti maakaunti a UDF katundu wa chipani cha UDF ali mudzina la Muluzi la abambo wake, sizili mudzina la chipani. Kupita ku banki sungapezako kuti akaunti ya UDF chipani ayi zonse Bakili Muluzi Bakili Muluzi chipani chimene Bakili Muluzi anachipanga ngati ndi property ya kampani yake. Ndi amadziwa lina kuti kusamala chipani pamafunika ndalama. Ndi amati akangoluza paja amathawa akuthawitsa ndalama sikuti wathawa kuti pangati zairi kapena kuti basa akapanga zina kumakhala kuthawitsa ndalama za chipani. Ndezikamayindikira amabwera pamene anzake avutikana nazo kale kugwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwawo iye nkuzangotulukira basa akundifuna asati ndiimeso. Nchifukwa ndimanena kuti kamachita zinthu ngati kahule kahule kakenso kachitsiru kosaganiza bwinobwino kali nkamoyo koyipa Atupele ofuna kudyera anthu moyo wa bambo wake uja ofuna kudyeradyera anthu kena akaona kuti ndaluza nthawi yomweyo sakhalitsa poti ndasiya ndale. Tikayenda zisankho zikamayandikira amati akundifunatu Amalawi ndikhoza kuyimaso nkuchotsa amene amagwirizira uja ngokhalapo iyeyo. Akaka ndika system ka iyeyo ndi bambo wake ndi anthu ena awiri atatu mchipanimo. Taonani zimene anachita mayi Lilian Patero kumpusitsa kumusiyira chipani mayi vutikana nacho ni chipani yekha vutikana nacho ni chipani yekha ulendo nacho uyo mpaka nachimamba onekera kugwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwake iyeyo ndi azinzake. Iye akutukira tsopano akuona kuti zaayandikira zisankho akuti ndi maso kena kwambo mwakankhira ku MCP ali nkamoyo kachabechabe ndi munthu osamudalira olo kuti olowa alliance yatsopanoyi ndi munthu osakhazika ndi munthu osamudalira ata ndi munthu chabechabe nkunena kuti nkahule. Atupele Muluzi lero lino ngati akumanyozedwa anthu amene akumakhala pasogolo kumunyoza Atupele Muluzi ndi anthu a mtundu wawo ayawo. Munthu wachiyawo akunyozanso munthu zawo wachiyawo. Nde nkhani imene ndifuna ndizikute bwinobwino. A DPP amangopezerapo mwayi pakufoka kwa anthu achiyawo chifukwa choti mukudziwa kuti pandale timalimbana ndi munthu amene tili oyena kulimbana nayo. Ngati DPP timayang'ana chipani kumalo kumene chili ndi mphamvu chipani. Ngati DPP ili ndi mphamvu kumwera, UDF so kumwera ndi yamphamvu. Ndikuti zipani zimenezo zikuyenera kudana kwambiri. Sizikuyenera kusekererana pandale. Kudana tikunena apatu sikuti kapena zotemana kapena kutukwanizana ayi, koma kupanga kapeni kupanga ndale ngati mmene timapangira muja, ngati mmene mumapangira MCP muja, kuti a MCP mwakuti mwakuti, ife MCP sitikuyifuna mmene mujaso, ndi mmenenso zikuyenera kuti zizikhalira pakati pa UDF komanso DPP, chifukwa choti zipani izi zili chigawo chimodzi. Zipani zonsezi zimafuna mavoti akumwera, komanso kumene kumene zimatenga mavoti zipani zimene ziwiri zimenezi, UDF komanso MCP, ujeni, UDF komanso DPP. Ndiye chomwe chimadabwisa kwambiri kwa anthu awa a UDF, amakhala busy kumataya nthawi ndi chipani cha MCP, chimene MCP ndi yapakati. Anthu ambiri amene amayisatira MCP ndi yapakati. Izi sizingasinthe, izinso aliyense tikuziwa, tonse tikuziwa kuti DPP ndi yakumwera, tonse tikuziwa kuti UDF imakulanso mphamvu kumwera komweko. Komano UDF idasankha yokha kuti ifeyo sitimalimbana ndi DPP iyayi, ifeyo ife tizingolimbana ndi MCP yokhayi basi, osati DPP. Ndiye chofoka chimenecho ndi chimene amachigwiritsa ntchito anthu a DPP poyisosola UDF. Muonero lino tonse tikudziwa, kwa munthu wa nzeru wa maganizo abwino akudziwa kuti kupita kwa UDF ku DPP, kupita kumene adapita kuja, kumene kudapangisa kuti chipani cha UDF chiphweretu mphamvu. Maunduna amene amapasa Atupele Muluzi ku DPP aja ndi amene amapangisa, anapangisa kuti chipani chija chiphweretu mphamvu, chifukwa cha maunduna amene aja. Mutha kuona 2014 Atupele Muluzi adapeza mavuto okwana 700 chakuti 1000, 700 chakuti 1000, pamene atawina a DPP aja, mwana uja adapasa unduna kumene kuja, kufuna kuapeperesa anthu achiyawo, kwakopa anthu achiyawo aziona ngati Atupele Muluzi akukonda ku DPP, akufuna apweteke, akufuna athere anthu. Nde a DPP amakhala akukopa malo monse mmene amayenda Atupele Muluzi pogwira ntchito za boma, mmene mujaso amayenda ndi nthumwi za DPP zimene zimakazi zikuigula system ya ayawo, ndikumakopa ayawo, kumanyengerera ayawo. Ndero lino muone anthu amene akutukwana Atupele Muluzi sachewatu magrupu munomo lero kapena zulo kapena masiku onse mmene timakhala pa group pano. Inu simwapeza achewa kutukwana awije na Atupele Muluzi, simwapeza lomwe ali busy kutukwana Atupele Muluzi. Komuona anthu wachiyawo ndi amene ali pasogolo kwambiri kumutukwana wachiyawo zawo. Izi zikuchitika chifukwa cha system imene adazala a DPP mu UDF. Izi anapanga a DPP chifukwa cha zofoka zanu zimene muli nazo inu anthu a UDF, chifukwa game tu ya ndale timafuna timuziwe pamene tiziwe pamene pali mphamvu za dani wathu, ndiye ndale zimenezo. Ndiye ifeyo madera mmene maujeni mmene timayimisa ifeyo ma MP kapena makhansala, malo mmene momwe ndi mmene DPP imachita bwino, malo monse mmene UDF imachita bwino ma MP makhansala, mmene momwe lero lino muli makhansala a DPP, muli ma MP a DPP, si a MCP ayi. Ndiye timasiya kulimbana nayo DPP ija, timakhala busy kumataya nthawi kulimbana ndi MCP. Chofoka chimenecho chimene amachigwirisira ntchito a DPP, ndi chifukwa lero lino akuyankhula zinthu zambiri a DPP: ya musapite ku MCP, kumene woko akakuphani, musapite kumeneko, MCP ndi yakupha. Pamene inu ndine tikuziwa kuti ngati malamulo muli chipani chokupha ndiye chipani cha DPP. Ngati DPP yo si chipani chokupha, kodi Apuleyo Lule anaphedwa ndi ndani? Malobino aja anaphedwa ndi ndani? Amaphedwa ndi ndani? Amadaotcha nyumba ya tambala jana anapanga ndani zimene zija? Ngati DPP yo si yakupha, amene adapha Njaunju anali ndani? Robert Chasowa anali ndani? Anyamata 22 kupoto, ngati DPP ili yosapha, adapha anthu amene ndi ndani? Mutha kuona kuti apa pali mitembo yambiri mbiri ya anthu amene aphedwa ndi chipani chimene cha DPP. Pano lero lino chilikonso boma chikupitirirabe kupanga khalidwe oyipa kumapha anthu basi, akaona anthu ena azopa kupita ku MCP. Ndimanena kuti ndale ndi samu yowonjezera. Sizingatheke chipani cha Malawi Congress Party chikusakasaka anthu azipani zina achoka ku zipani zina zabwera ku chipani cha MCP ndi anthu aja aziwapha. Sizingatheke zimenezo, sizingatheke ulo zitavuta bwanji. Komatu lero mukuona Anthu amene amapereka chiopsezo kwambiri tengenenge ku chipani cha DPP ndi amene akumamwalira. Kodi chikumachitika ndi chani? Kodi tingakhale fe osimikizika kuti anthu aja akumaphedwa ndi MCP? Ndiye ndifuna ndikuwuzeni, m'Malawi muno mungati muli chipani cha nkhanza, chipani chakupha, ndiye chipani cha DPP. Akamanena kuti MCP ndi yakupha, MCP imapanga chochi, amakhala kuti akutiuza zimene iwo amapanga. Inu mwaona Tanyu apa akuyankhula akuti Mai Joyce Chitsulo akuti adamutumizira anyamata ku Mzuzu, kumene kuja atamulephera adakamutumiziranso anyamata kakuti kumene amakutchula kuja kaya Atanyuwa. Pamenepo akutiuza pulani yawo mmene adayikhozera popha Joyce Chitsulo, koma zinthu azitembenuza kuti inu muziona ngati apanga ndi a MCP. Ndiye ndale ndi samu yowonjezera, si samu yopungula. Chipani cha MCP chikufuna anthu, ndipo chikufuna anthu otchuka ngati amene ajawo oti achipangire kapeni, ndi angalole kuti anthu amene awaluze awaphe. Komatu anthu nimukuvomereza nazo zimenezo chifukwa cha chofoka chanu chimwe muli nacho, chifukwa chokufuna kukwanirisa kwiyo wanu umene umadana nayo MCP. Chonsecho munthu wakuphayo mukumudziwa, chipani chokuphacho, chipani cha nkhanza, chipani chovula, chosalemekeza azimayi, inu mukuchidziwa kuti ndi chipani cha DPP. Ndiye lero lino inu musamanene kuti awa a DPP pamene akumanena kuti achina Boni Kalindo, chifukwa timatenga ngati a DPP amene aja akamanena kuti Atupele Muluzi ngati akupita ku MCP akaphedwa, mawu otu ndi oveka bwinobwino akutanthauza kuti Atupele Muluzi ngati upite kukagwira ntchito ndi chipani cha MCP, ifeyo a DPP tikupha. Ngati mmene tidawaphera achisulo, ngati mmene tidawaphera achilima, ngati mmene tidawaphera Sidik Mia, chifukwa anthu onsewo akhala mu chipani cha DPP. Ndi mawu omvetsetseka bwinobwino. Mbuyo mundidanena kunena kuti ngati tizisekerera chililo umene wopusa muziko mwathumu, wakuphayo kumamuona kuti ndi uyo, koma chifukwa wakuphayo ndi wochenjera lilime, atiuza kuti akupanga zimene ndi akuti ife nde kumavomereza naye wakuphayo, muziko mwafa anthu ambiri, chifukwa anthu ambiri tu akusakidwa, sakufunika atakhala ndi moyo. Ndipo izi amene sakufunisa anthu amene atakhala ndi moyo ndi anthu omwe a DPP wa. A DPP lero lino sakufunisa Atupele uja akumuona ndi moyo, samafunisa atamuona ndi moyo amene uja, sakufunisa kumuona ndi moyo uyu Kondwani Nankhumwa. Anthu onse amene akubweretsa gwedegwede ngakhale mayi Usi sakumufunisa atakhala ndi moyo, onse amene akupereka tengenenge ku chipani cha DPP gwedegwede kumwera kuko, anthu amene onse a DPP sakufunisisa anthu amene atakhala ndi moyo. Koma anthu aja akamwalira mukuti yayi ndi MCP. Chosana akuluakulu umbulu umenewo, chifukwa mukapitiriza umbulu umenewo muyika miyoyo ya anthu awa ndatchula pa chiopsezo, chifukwa oyipayo azipanga zinthu zakuziwa kuti ine sindionekera, ayipe ndi munthu wina. Ndiye chosana umbulu umenewo. Ine ngati mphunzitsi wanu ndikukuphunzitsa motero. Inu muone zimene ayankhula a Kalindo lero lino, zokhazokha zopereka zoyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Zonse zimene ayankhula zija ndi zimene azichite a DPP, mmene ndi mmene alili. Zomwe amayankhula ndi zimene iwo amazichita. Ndi a DPP amenewo akuti mu UDF muphedwa anthu ambiri chifukwa choti anthu ena sakufuna kupita ku MCP, anthu ena akufuna kupita ku ujeni, akufuna kupita kumene ku MCP, ndi anthu ambiri akhala kuphedwa mmene momwe. Zimenezo zimene akhoza a DPP kuti zichitike chipani cha UDF. Ndiwo akuti UDF ikapita ku MCP, akuti chipani cha UDF chachitha. Akalindo oto akuti chocho, akuti UDF mukapita, a UDF mukapita ku MCP chipani chochitha. Ili ndi bodza. UDF kupita ku MCP singathe, koma UDF yo kuti ikakamira ku DPP kuja kumene kuja ndiye kumathero kotha chipani cha UDF. UDF tu idapita kokapanga gwiza ndi MCP mbuyomo, koma atabwera kumene kujako zidapezeka kuti UDF itayima payokha ulendo wina idazapeza mavoti amene atchulaja 750,000. Pamene itapita ku DPP kokapanga kusendera Atupele Muluzi uja atapasapasa ati maudindo tija, mwaona zimene zidachitika. Atakokakoka Atupele uja kumapasa ti maudindo, kumamunenepesa, kumatani, kumamukhala ngati akumukonda. Mulandu wa bambo ake uja koma osamauchosa kungosiya ngati ukhale ngati sampha basi. Anthu inu a UDF matengeka, anthu achiyawo paja simuchedwa kutengeka, kumatengeka ndi unduna uja basi, kenako kumakolowa DPP pang'ono pang'ono. Unduna weniweni umene adapasidwa Atupele Muluzi, muone chipani cha UDF mmene chayoyokera, chidapeza mavoto okwana 200,000 dziko lonse la Malawi. Unduna atu umenewo, unduna umenewo kuli bwanja alowere chonse. Mukuona ngati zingapindule? Ingasale pati UDF? Ingakhale pati UDF yo? UDF ngati ingathe, ngati imatha, imatha chifukwa choti yapita ku chipani cha DPP. UDF singathe itapita ku MCP, sizingatheke, chifukwa kuti UDF imakula mphamvu kumwera kuchako. Ndiye ipite ku MCP, ndiye ikathe? Itha bwanji? Singathe, chifukwa iye uja akakhala vice president wa dziko, kuti akhale vice president wa dziko, chifukwa tungati simukudziwa, yemwe akhale running mate wa Chakwera yomweyenso ndi amene akhale vice president wa dziko la Malawi. Ndiye munthu ukakhala vice president wa dziko la Malawi, sikuti iweyo umakhala kuti ndi vice president wa chipani cha Malawi Congress Party, ayi, koma umakhala vice president wa dziko la Malawi, osati wa chipani cha Malawi Congress Party. Anthu ena vuto umbuli ku Malawi ku sitimamvesesa zinthuzi. Achilima pamene adali president wa UTM, adalinso vice president wa dziko la Malawi. Mumaona inu chipani cha UTM mmene chimayendera, chimayenda bwino kwambiri, chinalinso ndi chikoka kwambiri pa ground. Amayi kuusi lero lino si vice president wa chipani cha MCP, ndi vice president wa dziko la Malawi. Inu mwaona kachipani kamene angokafoma kaja mmene kakuyabwira pa ground, mmene m'misonkhano imene akupangisa amayi kuusi, mmene kuzazisira anthu, chifukwa chani? Iye uja si vice president wa chipani cha MCP, koma ndi vice president wa dziko la Malawi. Ndipo anthu akamapita kwa iye uja wakamuona ku misonkhano wake, akumapita kwa vice president wa dziko la Malawi, osati vice president wa dziko wa uja wa chipani cha Malawi Congress Party. Nde a UDF enanu chosani kaumbuli kameneko koti Atupele Muluzi akagwira ntchito ndi Achakwera ndi kuti akhala vice president wa ujeni wa chipani cha UDF, cha MCP, ayi, akhala vice president wa dziko la Malawi. Iye azipanga zake zakuchipani kwake. Mphamvu zonse zimene angazipeze pa pando wa vice president, ndalama zimene azipeze pa pando umene wa vice president, malawa zonse amene azipeze pa pando umene wa vice president, zimene zithandize chipani cha UDF chija kuti chikhale chipani cha mphamvu, chisakhale chipani chopembeza kuti chipeze materials, chipeze ma t-shirt, ma director azagulira nyamata, chisiye kupembeza m'magrupu umu. Chikhala chipani chodziyimira pachokha, chikhala chipani choti chili ndi chuma kale chokwanira, chifukwa iye uja thandizo limene azipeza pa udindo wakewo, chilichonse chimene azipeza pa upando wawo wa vice president, chimene chocho chizithandizira chipani chawo cha UDF. Pamene lero lino iye uja sali boma, koma kuononga ndalama zochuluka kwambiri. Sali boma, kuononga ndalama zochuluka kwambiri, kuonongera kulowesa chipani muja. Ndiye ndalama ikalowa chipani, povuta kuti ibwerere. Zimakhala zophweka kwambiri munthu ukakhala vice president wa dziko kapena ukakhala vice president wa dziko, zimakhala zophweka kwambiri chifukwa choti umapeza thandizo lopezeka mu nthawi yake lothandiza chipani chako. Nde inu awo asakupusiseni. A DPP samakufuna ni inuyo chipani chanu chili ndi moyo. Nde anthu amene angakulangizeni za inu, anthu sakumafunisisa chipani chanucho akuchiona, amafunisisa kuti DPP, UDF ija atayimaliziratu. Anthu amene inu angakulangizeni, angakupasani malangizo kuti iyayi, mukapita ku MCP chipani chanu chikatha. Ayi, sichingathe, koma akudziwa kuti inu mukapita ku MCP ko, ndekuti amene wakhala mathero a chipani cha DPP. DPP pamene ikuluza zisankho pa, chifukwa mwina muzanena kuti, "Ah, ifeyo tipange zoti tigwese MCP." MCP itu siyigwa, akuluakulu, ngati simukudziwa. Sembe zanuzo zingopita pachabe, kwiyo wanu ungopita pachabe, koma MCP siyikugwa. Nde mukapita ku kugwirizano ndi MCP, mupindula inu anthu a UDF? Mupindula? Muthana ndi DPP kumwera kuja, mukhala mphamvu inu anthu a UDF. Zimenezo zimene zikuwanyasa a DPP, zimene sakufuna a DPP. Ndi chifukwa chake misozi yawo pano pa siku ndi siku, muzaona anthuwa mmene akutukwanira inu a UDF, mmene akukunyozerani inu anthu a UDF, kumagwiritsa ntchito ayawo ena ombwambwana kuti azinyoza munthu wawo wachiyawo. Inu Achewa amalemekeza mtsogoleri wawo, Alomwe amalemekeza mtsogoleri wawo, ngakhale Atumbuka amalemekeza mtsogoleri wawo. Inu bwanja ayawo inu munakhala bwanja ayawo inu? Kutengeka, kutengeka. Inu ngati chipani chanu mufuna kuti chikhale champhamvu, thanani ndi chipani cha DPP. Ndimanena chocho mobwerezabwereza, thanani ndi DPP yo kuti chipani chanu chikhale champhamvu, muchipulumuse. Nkhondo imene ayiyamba sogolero wanu ija, imene ija inuyo muyipitilize, chifukwa sogolero wanu anayankhula posachedwa ponena kuti sangapange ubale ndi chipani cha DPP chimene chidawononga dziko lino, chimene chidazuza Malawi mu dziko muno, sangayekeze kupanga nacho ubale. Inuyo mupitirize pamenepo. Iyeyo wangokuyambirani kuti nthawi yakwana yoti tilimbane ndi chipani chimene cha DPP. Pamene ndikuyankhula izi pa muli nawonso anthu ena amene akuoneka ngati ndi anthu anu, chifukwa kuti akuti DPP ikukana kutenga chipani cha UDF kuti Atupele Muluzi akhale running mate wa ujeni wa Peter Mutharika. Nde a DPP afuna akakamire maudindo ena onse, maudindo onse, running mate afuna achoke ku DPP, ko president so achoke ku DPP komweko. Nde ena akwiya kumene koko ndi zimene akuchita DPP zo, nde alowera ku UDF ko. Chomwe alowerera to amenewo, nkhani zake zimene zizikula kumeneko zoti azikuuza ninu zochita kuti yayi, musapite ku MCP. Sikuti abwerera kuzasapota UDF, koma abwerera kuzakuuza ninu kuti musapite ku chipani cha MCP. Mukapita kumeneko chipani chanu chitha. Pamene omwewo akuziwa kuti chipani cha UDF chimatha chikapita ku DPP, omwewo akufunisa kuti chipani chanu cha UDF cho chipite ku DPP ku. Ndakwiya nanu kwambiri. Muna ndinu wanu wanu phunzitsi Katakwa, ndili pasikatu. Nde pena timayimisa maute tikamayankhulamo timayimisa chifukwa choti tili pasika, tili chigulu cha anthu, koma chifukwa sitimatekeseka ya timayankhula mmene tikufunira, olo anthu azidusa, olo mbava zizidusa, koma sitikhala ndi mantha ndithu. Zikomo kwambiri.